Ya tabi peninga selamat betemu baru au begulai baru kitai ke sekali tu ba tampung jerita Dara Berani tusun ti ketiga au iya nya tusun ti penudi iya. Nya alai kitai berengkah meh nampung iya ke udah ditinggalka aku ba ujung tusun kedua nya tadi ba senentang Minggat ngeruntu ngirup ai tuak datai ke meniga tachu maya ambai iya nawi ke nyalin ke iya. Kenu ku nya tadi laban ke enggai alah jamah bakih iya jarut au beirup ke ai tuak ni enda ai tuak ke bisa nya tadi berasai amat nyerakap pala iya ngasuh tudah tuai enda nemu malu bejaku. Taja pen pia dara berani dua iku nya enda ga lekat nunga seduai iya peninga laban ke majak besadung ke ai. Beram bisa nya ngagai bala sida ke bukai. Udah abis tajau, seduai iya ngambi baru ke dalam bilik. Semua orang ke ba ruai ampit memagang ngirup ai tuak ke disadung Dara Berani dua ikuh nya. Au nya meh ku cherita semua ke bisi ba ruai malam nya mega enggai bebadu bekenang sama muji pemerani anak dara tuai rumah Jilum dua iku nya tadi. Au sebulan nandan di langit nyau datai ke setaun nampun di bukit munyi ko sida ke tuai dia dah kuta ke ngelingi rumah panjai Lubok Birah pen tembu digaga. Nyadi kuta nya digaga ngena batang kayu tebelian ni enda kai memain penegap kuta ngelingi rumah panjai Lubok Birah nya ke diatu. Tujuh buah rumah panjai ke sama besaup enggau ngaga kuta nya tadi. Au nya alai tujuh buah rumah panjai ba Sungai Memayung nya tadi kenu ku sama beduruk ngaga kuta ngelingi rumah panjai sida iya. Sida iya sama ngaga kuta ngena kayu tebelian nya tadi ngambika kuta sida iya tegap sereta kering. Laban ke sama besaup da peninga beduruk ngaga kuta nya alai pengawa ke berat nya tadi pan mujur digaga sida iya enggau manah. Lantang amai ati ku akih meda kuta ngelingi rumah kitai ba Lubok Birah tu udah tembu, ku Minggat. Ba iya ika tegap amai kuta kitai tu, pia ku Jarut. Anang guai ngika ka aku dulu enti udah nyadi ila baru dik ngika ka aku, ku Minggat tuchum gelik ati merening Jarut. Pia iya akih, ku Jarut ke lelekik ninga jaku tudah Minggat nya. Iya ka ti kudi ga, ku Minggat ke laban nya ke jaku tundi bungah seduai iya enda peninga. Ngena meh munyi ngedi nya kih, pia ku Jarut nyaut. Aku ninga, amai aku madah, seduai di nawa deka melah pinang enda lama da agi. Amai ke kih, ku Minggat sambil tetuchum nanya tudah Jarut. Iya ka ti kudi ga, pia ku Jarut ga ngena nanya ngena jaku bungah seduai iya. Baka nya meh iya, ku Minggat ke lalu lelekik ketawa. Ninga Minggat ketawa, Jarut pen sama bela ketawa. Nyadi orang bujang dua iku nya tadi endang iya benung bediri nya tadi peninga merening ari atas penepan ba atas kuta nya. Au seduai iya berati ke penegap kuta tebelian ke ngelingi rumah panjai Lubok Birah nya. Akih malam legi bala nembiak ke udah tembu belajar kuntau enggau aku deka beuji-uji ke pengelandik enggau penyikar ba ruai aku, ku Minggat madah ke Jarut. Pia iya akih, ku Jarut. Iya kati ku deh ga. Pia ku Minggat ga. Baka nya meh iya, ku Jarut lalu lelekik ketawa. Lebuh ke bebungah betundi pangan diri, orang bujang dua iku nya sama lelekah enggau ketawa ngenang ke bungah buti enggau pangan diri tu taja baka nya laban ke nyau sebakih ari mit seduai iya tetap enda ngambi ati lebuh maya ke betundi. Udah bela nemu ulah pangan diri tu. Au ba maya nya mega seduai iya tu tadi lalu deka bipar sama diri ku kita enti seduai iya sama ngambi dara berani dua iku nya ke bini. Ingat akih ngagai ruai aku lagi, ku Minggat. Au meh akih legi aku nulung enggau orang betebah ga malam legi, pia ku Jarut. Aram tu akih nurun ari penepan ba atas kuta tu, ku Minggat. Au aram meh akih. Aku enggai meh bai nuan tinduk ba atas kuta tu, ku jaku tundi Jarut. Pia iya akih, ku Minggat ke. Iya kati ku deh ga. Ku iya ga agi reresing nundi tudah Minggat. Baka tu ku iya. Au dia lalu diajah ke Minggat jari iya ngaga diri nguji deka mukut tudah bakih iya charut. Anang bebukut baka nya ke iya labuh tua ari atas tu legi, ku Charut. Au ngenda kediri nepis jari siku nya laban iya nemu jari Minggat nya tadi semina diaja ke aja deh. Ika ti kudik ka. Pia ku Minggat ga nanya. Baka nya meh iya ika tuai. Ku Jarut baru ga lelekah ketawa nundi Minggat. Au baka nya meh gaya bungah seduai iya enggau pangan diri peninga. Nyadi tudah Jarut tu tadi endang sigi selalu nyadi ke sapit tudah Minggat belama diasuh tuai rumah Jilum. Au laban dua iku orang bujang nya tegar ngereja pengawa ke berat au sereta sikar agi ari bala bujang sida iya serumah dia. Nya alai malam nya peninga peda kenu ku mayuh bala begelumu ba ruai Minggat. Bala nembiak ke udah temu belajar kuntau enggau iya deka beuji-uji baru malam nya pengudah sida iya beuji-uji ba kelang siang hari tadi. Dinga kenu betabuh aja munyi tebah tabuh. Nyadi orang ke beuji-uji bekuntau malam nya sama muka bungai kuntau ke udah dipelajarka sida iya. Peda bala mayuh amat tanyau enda nemu agi peninga pemayuh sida iya mansang ngulu au rindu deka meda da bala nembiak ke bekuntau malam nya. Laban ke bala nembiak ke ajar iya ari baruh nya tadi ke udah tembu beuji-uji nya alai semina tinggal dua iku nembiak ke sikar aja bedau beuji-uji agi. Hari ni dek bendar wakil, ku Minggat nelai Jarut ke duduk ngimbai iya. Aku entaruh hari aku menang ba kelang ba tanah tadi, pia ku Jarut sambil tetuchum merening tudah Minggat. Kati amai ku dek nya, ku Minggat ga nelai Jarut. Baka nya meh iya. Ku Jarut ga lelekik ketawa. Iya nya tadi arap amai ke manuk sabung ke udah menang ba kelang ba tanah tadi. Beda temu meh kih legi kitai meda pintis manuk sabung aku ka. Ku Minggat. Iya mega arap amai ke nembiak lumur dua ke buji-uji ba kelang ba tanah tadi. Munyi tabuh kena bekuntau nyau betabuh aja didinga malam nya. Udah nya tadi dia manuk sabung. Lumur satu enggau lumur dua pen ada berengkah sama muka bungai kuntau ke udah dipelajarka ba Minggat. Dia kenu ku nemu agi munyi chapuh nyawa orang beterauh meda dua iku manuk sebung Minggat nya dah benung betabu ba pangan diri. Iya ga sama bela sikar sama bela kering. Ka pepedis deka melaba ke sapa bagi seduai iya ke ulih menang. Laban ke nyau sama bela sikar beguntau malam nya. Dia seduai lalu enda tulih ke pangan diri. Peda ada betabuh aja seduai ke beguntau nitih ke munyi tabuh malam nya. Nya ke ngasuh orang chukup iya gaga meda chapuh naka iya munyi nyawa orang betempik ke jari meri peransang ngagai dua iku nembiak ke bejuji ke kuntau ba ruai maya nya. Nyau indah enda baka orang ke benung betui ke menu sabung ke benung bebintis ba kelang sida iya malam nya. Peda deh kih bintis manu aku ke udah menang ba kelang tadi. Pia ku Jarut sambil nunjuk ke jari iya ngagai nembiak ke benama Midar. Beda temu mih kih. Sama bela betabu aja seduai nya, ku Minggat pan sama mega nunjukka jari ngagai nembiak ke benama Likun. Nyadi, mida tu meh nembiak ke menang ba kelang siang hari tadi ninga. Taja pan Likun udah alah ba kelang siang hari tadi, malam nya nembiak ke lumur dua nya baka ke sikar agi dipeda. Dinga tak nyau bedarup aja munyi geladak papan. Laban midar enggau likun ke banyak nya. Au betabuh aja enggau pangan diri bekuntau nitihka munyi tabuh. Au nyepi diri nyau deka alah bulu laban tudah likun dia dah midar tu tadi pan tak lalu nukar bungai kuntau iya ko kita peninga. Nyau enda nitihka bungai ke dipelajarka ba ketuai kuntau sida iya minggat. Iya nya tadi pan lalu ngansak tudah likun. Au nama agi dah. Tudah ligun pan lalu kena ulih tumbuk midar ba rusuk iya. Au meda baka nya. Nya meh bala mayuh ke dia tadi. Ada beterauh manyung gaga ke midar. Kasak midar kasak. Malas ligun malas. Tempiak jari bala mayuh ke dia mega peninga meri peransang ngagai dua iku. Nembiak ke beguntau ba ruai maya nya enda nemu agi munyi semerap iya. Au baka munyi pengelebuh punggu. Nyepi diri udah ulih kena tumuk midar ngena bungai kuntau ke ukai dipelajar ke sida iya ba ketuai sida iya Minggat. Tudah Ligun nya tadi pen lalu nukar bungai kuntau iya mega. Peda kenu lalu ditabuk ke Ligun enggau bungai kuntau bukai nganjak tudah midar. Dinga bedarup aja keladak papan au baka ke deka runtuh. Jamah seduai iya ke bekuntau. Enda kepak-kepak meh gundai seduai iya maya nya peninga baik panjai anjak enggau pangan diri. Au nya meh ligun tu baka ke tadi ga numbuk meniga kali ngagai tudah midar. Sigi endang ngena abi belama ga ngujung ke tudah midar nya tadi kenu ku nyu deka tetungkam digasak ke tudah ligun. Alai ke ligun nya tadi beguai ngenan ke siku nya sebedau nembiak. Ke lumur satu nya tetungkam atas geladak enggai ke tudah au midal tu bulih malu. Nama ngidi ukai bungai ke dipelajar kitai bekelang din keh? Ku mida nelai tudah Ligun. Ngedi ukai meh tadi akih. Pia ku Ligun ke nyaut nelai tudah midal. Au udah nya dia nembiak dua iku nya tadi pan lalu ngetu bekuntau nyadi seduai pan nyau sama muka bungai sembah au madah kediri ngetu bekuntau. Tempik jari gaga bala mayuh pia mega ni bala sida ke beterauh manyung gaga ukai memain agi munyi peninga. Au lalu madah ke nembiak dua iku ke buju-uji ba ruai malam nya sama bela seri. Nyadi Minggat enggau Jarut semina tuchum aja meda ulah Midar enggau Ligun au laban seduai nemu nembiak dua iku nya tadi sama bela nukar bungai kuntau dikena numbuk pangan diri. Au enda nemu meh bungai nama enda dikena seduai ke ulih numbuk pangan diri nya tadi. Pama gasak ke seduai tadi jang. Pia ku Minggat. Au seduai dua nya tadi tuchum merening dua iku nembiak ke benung deka nuduk kediri nya. Nyadi maya nya kenu ku endang naka iya penerang au besenawah aja ba ruai laban penerang ari senawah ngun api ba dapur bedilang da ba tengah ruai. Akih mida da pama agi tuai ku Ligun di ke pama agi tadi akih. Pia ku Midar. Eh sama bala tegal enggau sikal seduai jang baka nya meh kitai taja alah ba tanah begelanggang kitai patut menang. Ku Jarut meri jaku sempama dikena iya meransang nembiak dua iku nya. Au udah nya bala mayuh ke chapuh ba ruai nya pen ngangau ke Minggat enggau Jarut ga bekuntau. Munyi tabuh ku jerita sigi endang enda ngetu ditebah ari tadi. Bujang berani kitai asuh bekuntau. Pia ku bala mayuh au nya beterauh ngangau minta seduai dua nya ga buju uji. Nyadi kami duai akih udah suah kita meda buju uji. Enda tan belama aku digasak iya. Uji dara berani kitai nya diasuh kitai ngajat malam tu. Pia ku Jarut madah ke bala mayuh. Ninga Jarut munyi nya. Bala mayuh pan bekalih runding. Bala sida nya tadi pan beterauh ga ngangau ke dara berani dua iku nya ngasuh ngajat. Alai seduai endun ngajat ka kitai, ku Ibu Julan bini aya Jalih nya ngasuh Nawi enggau Nawa ke ngajat. Anang tu mang, pia ku Nawi. Au meh ka, ku Nawa ga. Au nadai mayuh jaku dara berani dua iku nya diasuh orang ngangkat ngajat. Pengudah dara berani dua iku nya angkat, minggat pengasuh orang ke betabuh nya nebah tabuh ajat. Anang jampat ke nebah tabuh nya laban dikena dara berani kitai ngajat, pia ku Minggat. Au iya tuchum rening ambai iya nawi ke deka ngajat nya. Beri jampat aja tabuh nya, ku Nawa. Au ninga Nawa ngasuh jampat nebah tabuh peda betabuh aja kenu ku jari meru ke nebang kerumung. Au nyadi tudah usat ke nebah tawak nya tadi pan sama mega jampat nebah tawak iya. Pia mega bala ke enggau betabuh malam nya sama bela nebah tabuh sida iya jampat. Umang, dih mantai ka ajat bunuh. Nyadi aku mantai ka kuntau indu ngerenut anak. Pia ku Nawi nelai madik iya Nawa. Au meh aka, nama buju ji tua bai di malam tu? Ku Nawa ga nelai aka iya. Tau ga dik enti buju ji kasak ka amat ke dik ngelaban aku baru temu sapa ke sikar agi. Ku Nawi ga meransang adik iya. Au meh aka. Ku siku nya ga sambil tuchum merening aka iya Nawi. Hak pengudah ke digelar Dara Berani bekau ke udah mujur ngenan ke rumah panjai sida iya ari ke diserang bala munsuh. Au berindik ari nya dia seduai semadi tu belajar ke ajat bunuh enggau kuntau indu ngerenut anak ba apai seduai iya tuai rumah Jilum. Bah aram diatu tuang muka mungai ajat enggau kuntau adi pia ku Nawi. Bah aram meh ka ku Nawa nyaut. Munyi tabuh ditebah jampat malam nya endang mengkang nyau betabuk aja didinga. Au nya meh tadi ada chapuh baru meh munyi nyawa orang ba ruai maya nya deka meda dara berani dua iku nya mantaika main seduai iya. Nawa ngajat ngena terabai enggau duku nyabur ke digaga ari kayu mengeris lebuh ke dikena iya bejuji malam nya. Nyadi tudah Nawi tu tadi semina mai tungkat kayu enggau jari sepiak kiba ngerenut panggal dikena iya ngelulu kediri ngerenut anak. Au nya meh ke jerita landik amai Nawa tu tadi ajat bunuh malam nya. Iya pan lalu ngansak. Au ngena ajat bunuh nya tadi ngelulu kediri nyerang tudah Nawi. Meda adi udah ngerapat dia Nawi pen sama mega muka kuntau indu ngerenut anak dikena iya nyilat serang ajat bunuh adi iya nya. Kasak dara berani kasak. Au kira pia meh ku munyi nyawa bala mayuh meri peransang. Au munyi nyawa orang chapuh beterauh malam nya ni ke gaga betempik jari. Enda ibuh ke sebut peninga. Au dara berani dua iku nya dipeda sama bela sikar. Nyadi kenu ku enti nawa tu tadi ulih ngelabuhka panggar ke dikerendut aka iya ngena jari kiba nya dia baru aka iya nawi nya tadi alah. Nya alai ada bebendar meh tudah nawa ngansak ke aka iya ngena ajat bunuh tang meh lalu enda ga ulih. Au iya ga nawi sikar mega nyilat ngena kuntau ngerendut anak. Au nya meh kenu ku kuing kiba kuing kanan amang kunduk amang kadah ga tudah nawi ke nyilat. Nyadi ajat bunuh tu meh sebengkah ajat ke dikena orang bebunuh dulu kelia. Lalu kuntau indu ngerendut anak sebengkah ari kuntau dikena orang ngenan kediri. Bisi mega orang ngumbai nya. Bungai indu peninga. Au nya pemuas nawa tu tadi ke ngansak aka iya ngena ajat bunuh dia tudah tuai pan nyau ngasai diri empu lelak au lebuh ke bendar ngajat nya tadi. Iya pan lalu ngetu sereta lalu muka bungai sembah au madah kediri ngetu ngajat. Meda adi iya muka bungai sembah, Nawi pen sama mega muka bungai sembah dikena madah kediri ngetu bekuntau. Meda dara berani udah ngetu mantai ke main seduai iya, peda ada chapuh baru. Munyi nyawa orang ba ruai nya gaga, au sama betempik ke jari memagang ngagai dara berani dua iku nya. Muji pengelandik seduai iya udah mantai ke ajar bunuh enggau kuntau indu ngerenut anak. Au nya alai peninga ke diatu dia dah ba rumah panjai Lubok Birah bala sida ke indu, lelaki enggau bala nembiak mayuh nemu ajat bunuh au enggau bekuntau. Bala ke landik bekuntau, bepencha, ngajat enggau beibat mayuh meransang bala sida serumah belajarka main nya. Ngambika lebuh maya menua bisi sigau laban munsuh, sida iya sama nemu ngenangka diri empu lalu ulih besaup ngenanka menua sida iya ari ke diserang bala munsuh. Au kira sebulan udah nya, lebuh maya hari siti, Peda kenu chapuh bala mayuh ba rumah panjai Lubok Birah. Endur orang ke rumah panjai nya dah ke sama besaup ngereja pengawa laban malam legi berami ke jarut enggau nawa ke deka melah pinang. Semua rumah panjai ba Sungai Memayung enggau rumah panjai ke saum pemakai enggau orang ba rumah panjai Lubok Birah ditesau magang-magang enggau berami melah pinang ba rumah panjai nya. Pengawa sida iya beintuka utai sehari nya mujur digaga enggau manah. Au nama dah chapuh munyi nyawa sida iya betundi enggau pangan diri ari apus enda berasai. Nyau datai ba maya orang mandi lemai ninga kenu ku nyau richah rami munyi orang mandi ba pemendai Lubok Birah lemai nya. Mayuh bala pengabang datai peninga deka enggau berami melah pinang malam legi. Penuh penyangkai perau ba pemendai Lubok Birah ne laban perau bala pengabang ke datai. Nyadi Minggat, Jarut, Meru enggau Usat sama bela bisi enggau mandi ba pemendai Lubok Mirah lemai nya. Enti nitih ka akih ti dulu agi ketua melah pinang, ku Jarut sambil ke tuchum rening tudah Minggat. Pia iya akih. Ku Minggat ga sambil nempik tandan bau tudah Jarut. Kati ku dei ga. Ku tundi Jarut. Baka nya mih aki, pia ku Minggat. Iya nama dei lalu enda ngambi ka aku ke bini ga kih, ku Jarut nanya. Oh ninga jaku Jarut munyi nya lama tudah Minggat tu tadi ke ngenung. Enda nyaut. Taja di dalam ati iya din ke keran deka ngambi Nawi ke bini tang mih bedau deka diatu. Laban iya bisi pejalai bukai deka belalang dulu ngiga penemu ke menua orang. Ukai aku enggai ngambi iya ke bini diatu akih laban aku deka nurun belalang dulu ke menua orang, pia ko Minggat nyaut iya. Iya deka kini dek ka unggar. Enti dek deka belalang aku deka enggau, pia ko Meru nanya. Aku tu deka meh enggau seduai, ku Usat ga minta bai. Minta ampun aku unggar. Pejalai aku tu ila beda temu kini penunga. Nya aku enda mai kita. Enti sema pejalai aku mujur ila nemu aku magi kita utai ke ulih aku. Pia ku Minggat nyaut. Nadai ku enggau meh kih enti dik enda mai kami. Bejimat-jimat aja meh dik ila. Kami semampai besampi ke dik mujur, ku Jarut nyaut. Au meh unggar, nang ngawa meh enti jaku dik munyi nya. Enti baka nurun ngasu, beburu, mansai, nubai, enggai aku ditinggal kedai unggal. Pia ku tudah meru. Nana saru penemu kita unggal. Laban pejalai aku bedau temu kini tuju. Nama enda utai dipansa enggau ditemu sebelah jalai pen bedau ditemu. Sekali idup enggau mati pen bedau temu. Pia ku tudah Minggat madahka reti kebuah iya enda mai orang enggau iya nurun belelang. Au nadai ngawa unggar, nemu kami reti utai ku dek nya. Besampi ke dek mujur meh unggar. Nyadi kami nyaga rumah panjai kitai ga lebuh maya dek udah nurun belelang ila, ku Usat sambil ke tuchum ngagai tudah Minggat. Nyadi ke tanda iya nya tadi enda ngambi ati deh ke siku nya. Au udah ketemu mandi, sida iya pen mulai kediri ke rumah panjai. Chapuh munyi nyawa orang lebuh ke pulai mandi betunda udi. Niti jalai pemendai pulai ke rumah panjai lemai nya. Au nya alai malam nya mayuh bala pengabang datai begelumu ba ruai tuai rumah Jilum. Enggau bela gagit amai ati deka meda Jarut enggau Nawa bebiau malam nya. Lebuh ke meda Jarut enggau Nawa udah pansut ke ruai, peda kenu ku bala mayuh ke begelumu Ba ruai nya sama bela tuchum magang maya ke merening seduai iya. Sida iya sama muji penyigat enggau pemajik dua iku nya disema ke sida iya baka pinang dibelah dua. Au nyadi nawa dianta ka Nawi ba dalam bilik malam nya. Au nya meh tadi peninga iya pama disebut ke udah nganta dia pemajik enggau penyigat sigi bisi nambah agi meh dipeda. Enggau sama bela tuchum lantang ati dia seduai iya diasuh orang duduk ba atas tawak. Udah seduai iya ke duduk, seduai iya pan lalu dibap orang ngena pua kumbu. Lalu seduai iya sama bela mangku piring sekali lapan. Udah nya seduai iya pan dibiau enggau manuk labang. Nya alai orang ke miau seduai iya enggau manuk nya tadi besampi ke seduai iya gayu guru gerai nyamai beranak beteresak sereta senang lantang nguan menua. Au nyadi lebuh ke bekenang ke manuk dikena orang bebiau iya nya bulu manuk labang enggau manuk biring. Jarang orang kelia ngena bulu manuk bukai dikena lebuh ke bebiau. Pia ku penemu sida ke tuai. Pengudah orang tembu bebiau, orang ke jadi melaki bini nya pen diasuh orang ngirup ai tuak. Udah nya baru seduai iya diasuh orang nyadung ai tuak nya ngagai semua orang ke bisi begelumu ba ruai maya nya. Au nama dah chapuh meh munyi nyawa bala ke bambu isan betakar ngirup malam nya. Mayuh main dimantaika sida iya dikena bebuti enggau pangan diri. Ni iya ke bepantun rindu ninga tebah nyawa, ku kita peninga. Au maya malam nya. Pengudah leka pantun nya sangkai, semua ke udah disalin kai tuak pen sama bela ngelanggak kai tuak sida iya. Au enda tinggal mega pala sida ke bujang enggau dara sama nimpai pangan diri malam nya. Maya nya meh awak alai sida iya bekelala bebuti enggau pangan diri. Au laban ke udah behirup kai tuak, iya. Ke imun nya tadi pan nyau pejaku meh peninga baka tekuyung melu ngerayap peda apus ga batang. Au nya alai pengawa orang ke berami melah pinang ba rumah panjai Lubok Birah malam nya diintu semalam-malam au datai ke pagi. Kira iya udah seminggu bekau pengerami melah pinang bakih Jarut dia dah malam siti. Minggat nesau orang ba rumah panjai nya bedara ba ruai iya. Laban pegila iya deka nurun belelang ngiga penemu ngagai menua bukai. Laban ngenangka pengudah deka alah bulu dah laban ketuai munsuh ke ngerendamka iya ba Lubok Birah. Nya ke ngasuh orang bujang nya ransing ati, ku kita deka belelang ngiga penemu dikena nambahka pengering diri. Bejimat-jimat bejalai ba rantau jalai unggar ke usat sambil tetuchum nempiak tanan bau tudah minggat. Au mih unggar, kita ditu pen sama mih nyaga diri enggau manah, pia ku Minggat. Tuai, ulih aku enggau dik belelang? Ku Ligun nanya. Pejalai aku deka nurun belelang pegila bedau temu kini ketuju jang. Nya alai aku enda mai orang. Ditu meh kita jang nyaga rumah panjai kitai. Tinggal aku ke belelang, pia ku Minggat nyaut jaku nembiak iya ke lumur dua nya. Au meh tuai, ku saut Ligun enggau niat ati ke ti puntan ke deka nurun belelang enggau ketuai kuntau iya nya. Semua bala ke beruai sama meri jaku peransang ngagai orang bujang nya. Sida iya sama besampi ke pejalai orang bujang nya bulih pemujur ke manah. Au enda berasai ke berandau enggau pangan diri, ari pen nyau jauh malam. Bala ke ngulu pengawa minggat ke bedara malam nya pen sama bela mulai kediri ngagai ruai enggau bilik diri empu. Pengudah orang mulai kediri ari ruai iya, sebedau tinduk ngiga ke nya malam nya, orang bujang nya pen niki ngagai atas sadau dulu. Iya deka ngayap ambai iya ke tinduk ba atas sadau. Datai ba peninduk indu dara, orang bujang nya pan lalu begadai-gadai nyilakka kibung indu dara berani nya. Jenak amai ambai iya nawi tinduk malam nya. Sepi nyau melali bau buah angkung peninduk indu dara nya. Maya musin buah angkung, bala sida ke indu dara mai buah angkung tama ngagai dalam kibung ngulihka bau rengut buah nya. Dani weh, dani. Pia ku Minggat nelai Nawi sambil ke ngusak tandan bau indu dara nya. Nyepi tandan bau diri digusak orang, indu dara berani nya pe lalu enchelak ke mata iya. Eh sapa dik? Aku tu wai, ku Minggat nyaut nelai indu dara berani nya. Ninga munyi nyawa ambai iya datai ngayap, Nawi pen lalu berumban nangkat duduk nunga orang bujang nya. Ambai, nama kebuah dik deka belala ninggalka aku? Pia ku Nawi nanya ambai iya nya. Aku deka ngiga penemu enggau nambah pengering ambai. Nya kebuah aku deka nurun belelang. Ukai dik enda nemu. Aku deka alah bulu laban ketuai munsuh sebedau tu nasib apai datai nulung aku. Enti enda pia udah parai aku ambai. Ku Minggat madah kebuah ngagai ambai iya Nawi. Au meh ambai. Bejejimat berantau jalai. Au dinga da sinu munyi nyawa rindu malam nya. Dek pen sama nyaga diri enggau manah meh ditu ambai. Pia ku Minggat, au iya nya tadi pen sama bela sinu mega deka ninggalka ambai iya dara berani nya. Ambai, ulih aku minta? Ku Minggat. Deka minta nama? Pia ku Nawi. Minta bekal berantau jalai. Ku Minggat, tudah tuai ngarap nya tadi indu dara nya mereti ke bagi utai ke dipinta iya. Au meh ambai, meri aku bekal ke dek. Pia ku Nawi. Au ninga saut jaku ambai iya munyi nya, nama naka meh pengaga di dalam ati iya laban ke dikumbai iya nemu reti jaku kelaung iya orang indu nya. Aku deka minta mayuh-mayuh au ambai. Pia ku Minggat. Au ambai, pelai dulu dek ngiga kenyap ke manah malam tu. Pegila aku deka tumu dani nyediaka bekal ke dibai di nurung belelang. Pia dah ku jaku saut lurus Nawi ngasuh ambai iya pulai laban ngasuh ngiga kenyap tambah mega ari pen udah jauh malam. Au meh ambai, pia dah ku saut tudah orang bunya nya au enggau penuh pengasa dah jara enta tadi. Ngumbai orang indu nya tadi ke nemu reti lebas jaku silup minta bekal kenu ku iya. Pengudah nyaut. Jaku ambai iya, Minggat pan lalu madah kediri mupuk. Iya lalu nurun ari sadau nya. Pulai ngagai peninduk iya ba ruai. Au puntan mih niat ati tudah tuai malam nya peninga. Nyaga diri enggau manah ambai. Aku besampi ke dek mujur belelang lalu bulih utai ke juluk ati ti ba menua orang. Aku ke ditu semampai nganti pemulai dek Bujang Berani. Pia ko munyi jaku Nawi betalai dalam ati. Au ke bendar iya dah peninga, indu dara berani nya nemu iya reti lebas jaku kelawang orang bujang nya tadi. Tang meh iya ngaga diri enda nemu. Jaku kelawang orang bujang nya ke minta tungkus bekal ke sebengkah da. agi ku iya nya. Au kai ngai meri laban tungkus bekal nya sigi enda ulih dibuka sengapa dibantai sepeneka ne. Nya meh pesaka indu dara ke chukup berega laban tungkus bekal nya semina ungkup ngagai orang ke udah nyadi laki iya aja ila. Au udah nya dara berani nya pen lalu ngalih kediri baru ti indu deka ngiga kenyap ke manah laban pegila iya deka tumu dani. Nyendiaka bekal dibai ambai iya nurun belelang. Au nya alai peninga nya meh munyi pengujung jerita Dara Berani tu. Terima kasih memayuh ngagai bala kita ti semampai enggau aku ari pun tusun. Au pia mega meri besai terima kasih ngagai pengarang jerita Dara Berani iya nya menyadi kitai Gerinan Jali ti udah ngemendarka aku tu tadi ngunsi ke cherita iya au nyerita ke ba YouTube ba channel Penyurai Rindang kitai tu. Au ngarap kitai ulih betemu baru ba cherita enggau ensera ke bukai. Mupuk dulu aku peninga. Selamat beperindang. Terima kasih semua. Bye bye.